Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, SMA Negeri 5 Banjarmasin menyatakan siap dalam menyambut sistem pembelajaran tatap muka nang akan dilaksanakan di semester genap tahun 2021 mendatang. Karena jauh sebelumnya, SMA Negeri nang berada di Jalan Sultan Adam ini telah mengantisipasi berbagai permasalahan bila nantinya siswa kembali belajar di sekolah. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. SMA Negeri 5 Banjarmasin menyatakan siap dalam menyambut sistem pembelajaran tatap muka nang akan dilaksanakan di semester genap tahun 2021 mendatang, karena jauh sebelum diumumkannya sistem pembelajaran tatap muka oleh Kemendikbud RI di tahun 2021 mendatang, SMA Negeri nang berada di Jalan Sultan Adam, Kelurahan Sungai Jingah, Banjarmasin Utara ini telah mengantisipasi berbagai permasalahan bila nantinya siswa kembali belajar di sekolah. Kepala SMA Negeri 5 Banjarmasin Mukhlis Takwin, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin, 7 Desember 2020 menyatakan, pihak sekolah sudah men-setting tempat duduk peserta didik dengan memakai jarak sesuai dengan arahan pemerintah dalam penerapan protokol kesehatan, mengatur jam pembelajaran dengan cara shift atau bergantian. Kemudian di setiap kelas jua telah disediakan wadah membasuh tangan dan pemeriksaan suhu tubuh wan diwajibkan memakai masker wayah berada di lingkungan sekolah. Namun yang menjadi kendala dalam pelaksanaan sistem belajar tatap muka ini, ujar Mukhlis Takwin, belum adanya jajak pendapat dari kuitan siswa. Namun pihak sekolah telah membuatkan form nang berisikan tentang kebijakan bagi kuitan siswa mengenai setuju atau kadanya bila proses sistem belajar tatap muka dilanjutkan di sekolah pada semester genap 2021 mendatang. Pihak sekolah, ujar Mukhlis Takwin, masih menunggu keputusan dari kuitan siswa. Jika nantinya persentasenya banyak nang memilih kada setuju, maka pihaknya akan meminta kebijakan wan saran dari Dinas Pendidikan Provinsi mengenai permasalahan tersebut. Sejauh ini gimana, Pak? Apakah sudah ada? Kami khusus di SMA 5, jauh sebenarnya sebelum menteri ini persiapan tatap muka, karena kita kan bisa memprediksi bahwa tidak selamanya akan seperti ini. Pasti ada saatnya diturunkan. Sehingga kami sudah buat program, kami sudah buat standar operasional bahwa andaikan itu diturunkan, apa yang akan kita lakukan. Jadi kami sudah buat programnya seperti akan menjaga jarak, di-setting bagaimana kelas, bangku di ruang kelas itu di-setting jauh, ada jarak. Kemudian untuk basuh tangan sudah kita siapkan wastafel, tiap kelas kita sudah siapkan.